Aleykum warahmatullah, Cheikh Tunkara, baranta xay. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Yo, an nan pakto watarde, an ti tenu be rondini, agi i haton paraxunu. Ngir ngi xil Bleach, hata Qurande. Wala na a kiten na kan moxo. Mane xara da batten ŋa junubi. Wonati hata Quranden paramunte ɲani. Kitabe ɲorante yogo maxa, i ga da tuwanon digamun ka home do yaxaru ɲambanponun batten ŋa. النبراس من فتاوى المرأة في الحجاب والزينة والتجميل واللباس. Wala ke kundu Saad Abdul Ghaffar Ali, a na ke kahumei, ɲeli tuwano ndigamun ŋa. Nawtu Muhammad bin Ibrahim Ali Sheikh, Allama Albani, Al-Allama Abdul Aziz bin Baz, Al-Allama Muhammad bin Salih Usaimin, Al-Allama Salih bin Fawzan, aro Lajnatu Daima, aro kuwa digamun kahumei kitabe ke noxoni. Kitabe mun na hanta siri, yaxaru ɲambanpondi xibaren cu waday. Tirni ndalli. الكريمات المبيضة للبشرة. Tenu benu ga haten Qurandini. Babu ɲa ken ŋa. السؤال, tirninde. ظهرت مؤخرا أدوية تجعل المرأة السمراء بيضاء. Yaxare be a hina ji dumbuye do xuraye jaga sinten ga di. Arabin dumbe. Woni Arabu kuna samura an xilli, hube ga mile katta hinayen do dumbuyen do xurayen jaga sinten ga di. Wonati Arabin kari xotte, a na ɲa haten xullen pe siri. Wala, awa yaxare be a haten ga dumbuye do hinaye naxa, a do xuraye naxa, mana a haten ga ma xura ga faqi faqi. Awa kaman paten Qurandini. Awa kaman paten Qurandini. Woni hay Arabe ɲa tirindini, lada ga kiɲa Arabun ŋa, a do ku ga hatan binnu ŋa me wuttu. فهل تعاطيها أو تعاطي مثل هذه الأدوية حرام؟ Yelli na ken golle dabari. Mana ku saharu wutu ni ro haten ŋa haramunte ɲani ba? من باب تغيير الخلقة. Yelli a daga no babu ɲaye ba nanti tagayen paraxunde ɲani ba, Alla ga da seren taga moxo kebe. A daga no ken babu ɲaye ba nanti an da Alla taganden paraxu ba. Wala kembere o hay a kutunu, o yele katan. Wala ke tirni ke wara kata Ibn Usaymin ay, Ibn Usaymin rahimahullah, a ya tirni ke. الجواب, jabi ngani ke be, نعم، هو حرام. Hata Quranden paramunte ɲani. Kenta do, o na tanda kenta kempeni a ga da Arabu ku benu moxon koy. Arabin dumbe na ɲilla Arabin xullen ŋa. O na ti a sambana an ga na ti hatan binne na ɲille hatan xullen ŋa. Ti saharu roye ma tenu roye ŋa i haten ŋa haramun. Ibn Usaymin diga min da haramunte ɲani, ما دام يغير لون الجلد. Na fanna toxo a ga hate mpina jimparaxunu. تغيرا مستقرا. Haraxi a ga sabatini fatendi. Ken ga na hari ɲa koye, kota bani hata Qurande ay, koye ay ba, xasu ay ba. فإنه يشبه الوشم. A ta do ta tuɲan bana, angalan kanne ɲani. الوشم wo bange na ti wanjankare, wanjankare bane heti. بل وشم la silen peti wanjankare, haragana wanjankare ngara wona mana noxondi. Washmu ni haten coxonde ɲayi. O bange somo soxo wuku, a do digiɲa soxo wuku. O ku, kuɲa ladano no ku maxa. A ladanga duna soro tananu maxa, i gi haten kutten coxono ti hina jinu different tonga. Ho bulemma, ho binne ɲangaba. Wala ke kundu, ke a toxoni الوشم. وقد لعن النبي صلى الله عليه وآله وسلم الواشمة والمستوشمة. Faren langandi yaxaren ŋa a gi haten coxono na noxu hina ji haraxu somo soxe a do digiɲa soxe ma kankan baranu ku ma noxu tanasu. Kebe ga dabarni, alwashima, kebe ga dabarni. Soronŋa, somo soxana, digiɲa soxana, a langante, Na latandi baka Alla hinne ŋa, junubu ŋa se xoroye. Wal mustawshima, a do kebe ga muru nanti na dabariya. A do kebe ga murunu, na dabari iya. Wala kembire, Usaymin da digamun tananu kodo, a ga na ɲi hate ŋa na ɲi. Yalla ŋa haten dingira yogoy. An na ke sahara na ke ɲalla girindi. Xo hitu di menu. Ke wure henanti, hite ŋa na a toppa ŋa na ɲi a ɲeso ŋa. Toppa baane ma toppa nu hilli. An kusa na sare ɲisu na ɲeso ke suwa bosi bakka i na ɲa sere xulle ŋa na binne. Hani digamen taro ke ŋa. Digamen na do yalli hitimma. Ma watte toppa binne ga na ɲi a ɲeso ŋa. Alla wa sahara la na ken toppa binne bogay. An paten cuna ɲa hinaji baane. Ibn Usaymin digamen na do ke ɲa batte ŋa. Xa an ke Alla ranta ga hatan binne nanti Alla hatan binne ko ma haram paro. Nke lay xuraye ɲayi. An tandutu samunte. Moga ille kata digamu yogon konne ŋa ken kamma. Ala kembire. Ibn Usaymin ti yalla ke girindinde. Do haten dingira yogoyi. Ba sunta ke ŋa. A ti on xa wona tuwa difire ɲana, yambangunden ŋa, haten yambangunden ŋa, do haramporoye xanne maxa, a do hobe seren ga dabari na wayi bayi boga an paten ŋa. Usaymin dalil ni mana gay nanti wayi be ke xatande, ken makka be boyini annabi ɲimmen ŋa, أذن للصحابي الذي قطع أنفه. Faren dunŋe sayba yogo da i ga ra kebe noxonden kutu kurendi, أن يركب عليه أنفا من ذهب. A na kanŋe noxonden li i noxonne key, kuro na wayi be ke xata bakka i duyi. لإزالة العيب الحاصل بقطع الأنف. Kuro wayi be na ngiri bakka no, wayi be kebe ga setu, sayba ke do noxon kutiye ke batten ŋa. Yere xunne kundu, 20 sinen xibare, o do yogo digamen dangini ke Los Angeles. O ga ti a kabante ɲani gunna kankan belli raqendi. A daga kitaben bugandi Fiqh Sunna li Sayyid Sabiq. Na ke hadisi a ri ti katoy. Abre, alhamdulillah, har so ma xoxo, ken bira xo ma xoxo. Yo, a sigindo na kota nanti a daga nte ɲani gunna kankan belli raqendi. O kuru. A halle yani o gari sigi tuwano digamun kamma. Nanti ke kiten ti moxondi kundunŋa. Anta daga na i gonna kankan belli raqendi. A na ɲi galaxo gantano a ga sutunu. Galaxo gana i golla kende ra kankan bello no ŋani. I gon kan bombonon to ŋa na ɲi a ra wa kankan ben cakka kambe ke kamma. Xa i go kambu, an kambo sire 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 a haramunte ɲani, an na an kamba sahanten boxoti na kankan be saga batendi. Ke hadisi ni dalilu i nanti, nuxunne gana kuti, Alla wa kanŋe nuxunne rona batendi. Kambe gana boxoti maga xose, Alla wayi, kankan be sagana batendi. Kambe gana ɲenge, Alla wa telengondini. Ko Ibn Usaymin digamen gari, kuncu kamma moxo kebe ya. Wala. A daga digame ke kuttenŋa, a ti, ولعن الواشرة والمستوشرة. Faren langandi, kamba xoxana ŋa, kebe ga yaxarun kambon xoxono, a do kebe ga murna nantani kamben xoxo. A ti ken yaxare be gi kambon xoxono, na siyen bugandi duyi, na siyen bugandi duyi. Ganni a kenne ma haramporoye ŋa, siyen ŋa na ɲi yaxare ŋa. Soro wa ɲini kembire, i ga yaxarun de mane kambon xoxono, i langanto ɲani. Kun suna geli junubu xoro ɲayi. Ke hadise kundu har Ibn Usaymin kamar tiyere kunni, a wa noxondi. Hadise ke men xotte ɲi men kiɲe. لعن الله الواصلة والمستوصلة. Alla da inti sonnana langa yaxarundi. A do kebe a ga murnu inti sonnano kuma ganantina inti. Yo. Ibn Usaymin ri na li kamba ɲeronde ke. Serebe kambo ŋa na ɲi, honu ri kane, honu wa halle. Ba suntayi, an na koy ga, tuwawun kara ga mega, nan kambo ku ɲerondi telongondi a ti fonta ke. Tenini hillandi be ga masala bana ne battenŋa. A ti, hata aya mburonta hata soxoyenŋa. Farenŋa ŋa nanti an bugu Alla hinneyendi. Alla hata bakki hinneyenŋa. Boyini an ga dan paten coxo na an pinaji kutunda yogo illa. Somo soxana, a ra soyen bane soxo. Na ho binne hadamarenmaxu hinaye jaate, na harawo ho binne kotiya, ken peti hadamarenme giyayi few. A ga na digiɲan coxo, digiɲa ke dumbe gani, a ga yille ken pinandini xa koti xoli la kampe, ken ga na lange, mari haten ŋa ra soxo, toge ɲani, karankare ɲani ba, sege ɲani ba, ko kafirunu nga si hancu dabarini lenki, o wa kanna maxa ɲo silami lemmun xa ga gabe dabarini, Alla ga no kisi, Alla ga no tanga. Woyni farenŋa sallallahu alaihi wasallam. A ga ti mo ga da wari do Yahudu Nasaran battenŋa la garunŋa, i ga na harro kutun kummen noxondi mo o ga garo di battenŋa, o yaxenŋa kenŋa lenki, a ga nta ɲemene. Farenti a ga na hari kite i kundi sere di ma ga saxu killendi soro ɲaxenŋayi. Ma ga kite silaminon xa di sere di ma ga saxa killendi soro ɲaxenŋiya. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Silami lemmu ŋa lenki fofo ma toxo ya gullo xa wuro jankintaxu ya ganto gara dabari. Haro yaxarun xa lenki. Silami ɲaxari timmante, an nan paten bosi. An ken taya gunu ba daro yaxenŋa ŋa, an binne xa koti haramparo gani kenŋa, haramparo su kempa. Amerikin patan bino do honkullun pa mi xosoyenŋa. I duguti xosono nanti hinaye ɲan pasu xurayenŋa. Hadamaren hatan bindin tagaye ɲan pasu hatan xullin tagayenŋa. Mo gari kuɲogo misalun kono an dangani ŋaxino. Iri dago ku gara ito o hina jimmaɲa. O yaxarun i haton bosi. I na miliyonun kita ken noxondi kunca haru benu i gi gagana a jonko malinŋo. 28th Street ado Broadway. Biti nga ɲoma time be o daga no ŋani. Silami biti yego hayno ŋani. I ga tenu ku gagana. Wallahi, o West Africa yaxare ɲani nta tu jamane su sere gani. Nawtu Côte d'Ivoire no kato jin xanne ke kundu bana mbiya no gani. Ari ara tempo ti dinka bana do buccinne a xobo nga sikki 1600 dala. Bangladesh ɲani mane jangano nti kera ke mani ga teni ke kundu. Ati ke te jonkon xote xote ati ke te kundu wina sere ɲa girna xanne ma na xobo France na ri tiyero xonne a jonkon xote ɲani. Atana hate ɲa bilekina na hate ɲa xurandini. La ilaha illallah. Ati Allah andi ɲa hatan binne madunge amaɲa. Ama haramparo a garna harampare ɲani Allah ga do hosu taga su sire ɲani. Farenga sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ati Allah kallanke nga Adama tagana. Ada hotu ɲiɲen dingiran cuwai. Ho binne, ho dumbe, ho xulle, ada Adama taga keɲa yi, Adama re mun taxandi hina jinuyi. Ho dumbe, ho xulle, ho binne. Allah tinda ga taga iguro yaxaru xa ho dare ŋanke Allah ne ŋani kenni Allah kannana ɲayi. Farenti fasan wunta ho dumbe do ho xulle do arabe do arabin kanko nambari na ga gantati Allah kanne. Kullukum min Adam wa Adam min turab. Axa suna gilli Adama, Adama ana gilli dore ɲayi. Tibabunu li i do haqila loxa xundi, o ga haqila loxa kahiniya, i to ku hina jike maɲa. O ti o na bosi nan xura. Yagu loxe daro an binne xa koti lenki dangare an xulle an xura kammoxo. A ɲille sarane a ba. Malika ɲalli na ɲillan tagana xadi ba. Kun fayakun an paraxu ba. La ilaha illallah. Yagu loxaxu fo xore, Allah kute fo xore. Famin balaxu do in coxe. Duwara halle do halla dagaye. Na hayi ti tana ɲampa sanke nga hosu kamma heti ti hayi ni moxo ndangani halle. Ti hayi ni moxo ndangani halle. Nan pina jinyilla. Hayanga sa ŋaxi yaxare. Axi go ketan kama wariya ba. A ɲaxe ngada du xurandi duna su yaxe nga daru a binne koti lenki i da wari taxulle. A ɲa kare xottenga a dumbo ga bor a bosinte ɲani. A haramunte ɲani. La'an a rindo junubu xoro ɲa battenga. Langande ngardo ho suyi junubu xore ɲaniyan. Langande lindo junubu xoro ɲa battenga. E ŋaxi yugu, ado ŋaxi yaxaru. Hube tana gano ŋani. Adama remme. Afrikin patan binne. Kada Amerikin patan binnun payi. Har dina karaga he. I kunku ɲin ko lanke ŋuɲi ke. A ga roxo roxo in ko lanke ŋuɲi ke, nanti tananta hasinŋa ti hinajiya. Black is a beautiful. A tan binnen parampare ɲani. I da propagande dabari. I da propagande dabari. Amerikin patan binne an da nda digamu, an ga la hi yaxare yaxini, Allah mani se nan da ho binne ga kiti. An ga ri yaxare tirindi, Allah yaxini ko ga yi, ho binne ga kiti. I di saga ngirindi tayi, maga bange nan popila. Nan kiɲe degere yi, tibabunu lenki, i ti hatan binnen tage moxo, a giyanciren ni, xana ga haqi toxo de, ti Songo Dinka. Songo Dinka. Tibabu yaxarun cage i songon pingunu, i songon buccunun gani, kudo i songon nan baraxato la ɲa hatan binnin comenga. An ga ti kunde dabanu ɲena do shahawat nun bane kotti ay, xanuye. Yaxarun do i gun naxallinŋoye, ke banen xoti ma nan xoto ho, i ma hamiti Allah mpi do ho suyi. I ti boyini, somo baraxate, laxun pilli gana gemme, xana ga haqi toxo mala hasu konno ti moxonga, awa somo Dinka ɲaxalle lingenni. I ma jati wo tanay de, i dan ke daban fikira be gi maxa. I da war nanti hatan binnen taga ke an pasu. I yaxarun cagi somo ngana pengu na dinkondi. Anda wari. La ilaha illallah. I yogonu yi gijen pengu na dinkondi. Kusuni hatan binnen taga wuɲayi. Xana ga toxo yogonu sage i hallan kambonga i na pengu. Walla i na lo ho ŋutu na ho wutu na sitay. O kuti Allah ga do ɲa moxo be a ma ɲa. I kunga na ti Allah ga i taga moxo be a ma ɲa. Kafirunu ɲani kunga. Maxa man islami. An ke nga bakka an taga i ke noxondi Allah ga ra taga moxo be sugandi an dangani. An ga ɲaxen do kafirunu ɲa battenga. I ma di kattanga wo, i ma daga misile nanti dawa moxo ya ro xonne xa taxu. Debe ɲaxaru xa hara xa hina jimma ɲa hani. A ɲaŋo maxa intan xeye fo ayo duru nga da xe o simma wun noxondi. I ma hara xa nga nan ta ɲinte ke xa ma ɲa wo, a ɲinten deppe ɲani. Tibabu ɲinte lantay kondoroŋutu, toren xara mise, a harampare ɲani, a gemunte ɲani, a do hinaye nga me wutu maga dangini haqqendi, Allah ma kiniya, a da kino hatan binno ay. Haqqilal loxe, an na rasta la ɲin kollanga, maga daga, maga daga, maga daga, an kurungu nga ite, an intin deppe ma ɲa, an kusa ɲinte nga nda bonondi. An ɲinte ke ɲa toren xara misenga, an na daga salonga, an na daga kamo mani me dalaro na ngani, nan ɲinte ke karna saxundi, i ga na wari nat, hatan binne ɲan, xa ga ko tibabu. Ma tibabu ɲani ke, ma hatan binne ɲani ke. Inten cala xe, a ga ko si inte, xanta tuma hatan binne ma tibabu wani. Haya nga sa, an ɲinte ke an pasay. Bila Kamiru kono nga 1917 kuno gondi afro, i na gilla afro ɲayi, ko African, African ɲinte. I di saga ngirindi, inti xoren na ko tentengeya. Kunga dangi 19 kuno gondi. O ma tanda ku style no sireni da, gana ka hakka to de. Ona doa, har mari mi annan paklen ka tirendi honne. Manna katu ɲaxalli ti Allah ga da kebe kinanga nan ta sirenni. Honta ke fonga Allah ga da kebe kinanga. An pate ke hinayi a na ɲinte ke de hoye. Kunga dangi 19 kuno goni na inten kutu, i na gemundi, i na karonci, i na haramparondi. Kesu, ke, ko sun taga misilama gui. Xa kesu, i gi saga ngirninti i hatan binna ko key. An ke ɲin koson tebe gani islaminga. O mata an ke na ɲaxe diya na ku kabanto dabari, na ɲin karosi. Xa duro koto, Allah an pate ke to xam moxondi. Allah ga da hinayi kebe kinanga, abrehe. Allah ga no famu do dinanga kabira ɲani. Junubu xore ɲani min al kabair. Sere nga na ɲi an ga ɲintenga, an ga ho sonna di, manga an paten bo sinina bleach. O ɲoxuntenga ndi, o kutuntenga ndi. Sheikh Qasim Darame, hafidahullah wa ra'ahu, o kapalle mani boksan ku kamma. A da ko yaxarin ŋaxarin da na yogo. Xana xa xitoma Sheikh Qasim ma Sheikh Abu Aisha, wuce ke dalo keta. A da Allah nasma Abu Aisha ɲini. Gana ho ho yi o yaxin kurbanan be, imma Abu Aisha ma Sheikh Qasim. Iru banan be da ko yaxarin ŋaxarin da na ga France, i da ga digamu dome. A ga ra kayifinu benu wari yaxarin ŋaxarindu kuno gondi, a na ku ɲogonu koni dangani, a na ɲangi i dangani kawandeya. A da ko nanti ken yaxare da xisanu filli koni dangani, kun kanunten kayifintenni. Tati iri yaxare a ga du xurandini. I ga ra jinla hate ke yi nanti wa dosini haten cu bosi few. La ilaha illallah. An ga bire kebe kama nan kara kamante la ɲimi Allah ke mo wadi. A ga haten xurandini hate ke mo yaketa. Waxarin da rongatina haten ɲanka haten cu duse bakay. A te ɲa ti ndumba duro. Yaxaren ŋa ken da sondomen bonondi. A ti wo xa rasta ɲa ɲa yimmen di. Bun xare, bun ni hana i gari na, nanti na toron xaro ku wasa na rasa ina inti bure ke wasa bakari. Hayta la ɲimi Allah i kata. I ga da radi bunnen xose, bunni hilandi xose. Sikkandi i ga da farti gabaw, i mben da hure ɲin kolla laga. A tuga ron ni ke ay. Duna ɲimben pagadaraga, lagara i mben ga parna kane. Faren ti maxa ɲa, langande ɲa arabate ŋa, an ti ke a linŋan ken dangani. Allah yi wandi yugun jalli inti ke ay. An kina sere xa ho ke ra hi kundu ay. Walla an ke maxa Allah wa a xanu en kita ti ke moxo ay. An na Allah soxi, an ga na Allah ɲankane. Ken ta sino tanga. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.